Knowing my blood is being used productively to help save the lives of others gives me a huge sense of achievement and fulfillment. Mae hemocromatosis genetig, neu gyda'ch, yn gyflwr lle mae'r corff yn amsugno gormod o haearn o'ch diet. Un o'r prif driniaethau yw tynnu gwaed yn rheolaidd, sydd yn cael ei alw'n driniaeth tynnu gwaed. Os ydych chi'n dioddef o cyflwr gyda'ch, efallai y byddwch chi'n nawr yn gallu rhoi eich gwaed yn lle fod yn cael ei daflu. Os ydych chi'n gymwys, gall y driniaeth honno ddigwydd nawr gyda Gwasanaeth Gwaed Cymru, gyda'ch gwaed yn cael ei ddefnyddio i helpu achub bywydau yn lle cael ei losgi fel gwastraff clinigol. Y cam cyntaf yw cynnal gwiriad syml i wneud yn siŵr eich bod chi'n bodloni'r canllawiau rhoi gwaed. Os ydych chi'n gymwys, gall eich tîm ysbyty ei atgyfeirio at Gwasanaeth Gwaed Cymru i gael rhagor o brofion sgrinio. Os fyddwch chi'n llwyddiannus, yna byddwch yn barod i ddechrau ar eich taith rhoi gwaed. Ar ôl cofrestru, mae rhoi gwaed yn syml. Dyma'r broses. Cofrestru, ateb rhywfaint o gwestiynau sgrinio iechyd, cael eich lefel hemoglobin wedi ei brofi, a rhoi eich gwaed. Ac yna, cymryd seibiant byr a chael lluniaeth cyn mynd adref. Mae rhoi gwaed gyda Gwasanaeth Gwaed Cymru yn rhoi mwy o ddewisiadau rhoi gwaed i chi mewn amgylchedd cyfforddus. Gall pob grodd helpu achub bywydau hyd at 3 o bobl neu 6 o fabanod. Gallu defnyddio eich rodd i gefnogi cleifion sydd â chyflyrau meddygol fel anemia, canser a leukemia. Gallwch ei ddefnyddio hefyd yn ystod triniaethau llawfeddygol, enghraifft llawdriniaeth ar y galon, llawdriniaeth frys ar ôl damweiniau, ac i gefnogi mamau a babanod newyddynedig yn ystod genedigaeth. Mae hefyd yn helpu i leihau'r pwysau ar ysbytau ac yn sicrhau bod gwaed gwerthfawr yn cael ei ddefnyddio'n dda. Managing my genetic hemochromatosis has never been easier. As a donor with the Welsh Blood Service, I have access to an online booking system that gives me lots of options locally to donate. And donating my blood to help others gives me a real sense of purpose. I even get a text message telling me which hospital my donation has been sent to. I would encourage anyone with GH who is eligible to consider becoming a blood donor. We've been working closely with the Welsh Blood Service to raise awareness and make this service more accessible to people with GH who are eligible and wish to donate. Your condition will still be managed and monitored by your hospital team, but your venous sections will be carried out by the Welsh Blood Service, which is a safe and convenient way to manage your condition. If you have genetic hemochromatosis and would like to find out more, please speak to your hospital team or visit the Welsh Blood Service website to see if donating is right for you.